Molweni mzomnyama, molweni maqaba kude Eastern Cape, molweni maxhosa kwethu, molweni mzomnyama wonke. Kweza kuthi singabantu, siligazi likaNtu. Ndihlezi ndisithi ke ukubambisana ngamandla kwinto esiyenzayo kumculo osiwuthandayo wase-Eastern Cape. Singabalandeli bomculo kaMaskandi, bathi ke abanye ngumbhaqanga, imfene e-Eastern Cape. Singabantu abawuthandayo nabawulandelayo, abawusapota kakhulu, olapha ngaphakathi entliziyweni kubo. Besinento ndizawuthi ngumdlalo nje besiwudlala kwiNziphazi Media. Sine-competition nje besikuyo ukuthi udlale iqhawe lakho, umculo wakho, wenze i-screen record, usithumele kubhuti Nziphazi. Ivaliwe ke loo nto izolo, besiyenza iphelile inyanga nje ngokutsho ukuthi basasitempe laa nyanga iyavalwa. Ngo-12 yavalwa ke, baphumeleleyo aba ke ndize kubo ngoku. Ndizothi kuni nonke boogxa bam, ndiyanihalalisela nto zakwethu, umsebenzi omhle kangaka oniwenzileyo, uzibonakalisa uthando ngomculo wakuthi, uziveza ukuthi niwuthanda kangakanani amaqhawe wenu, niwuthanda kangakanani umculo wase-Eastern Cape. Nisebenzile nto zikamakhulu, mhle umdlalo besiwudlala, intle into ebesikuyo, ihambe kakuhle futhi. Ndizothi nakanjalo nje ndisithi sisebenzile, yanga singangayiki ungena kuYouTube sidlale umculo wase-Eastern Cape, sikhuphula nto zakuthi Eastern Cape emculweni. Wonke umntu noba ungowaphi guys, khanisincede nje, nisincede, nisiphe isandla nje ngokumamela umculo wethu ephondweni. Niwumamele guys, mhlawumbi uyawuzenzela uthando ngokwawo entliziyweni kuni. Ninabantu bangakawusapoti, bangakawumameli, ndizonicela nani ukuthi nisijoyine guys, nisisapotise umculo wakuthi ukhule ufane neminye imiculo. Siyawuthanda, umnandi. Nani uba ningazinika ixesha niwumamele, ninabantu bangakawuthandi, mhlawumbi bangakawulandeli, ndiyanicela ukuthi khaniwumamele. Mhlawumbi uyozakhela uthando lomculo ngokwawo entliziyweni kuye umntu owumameleyo. So guys, ndizocela naloo nto kapha kuni, niqhubekeke nisincedise. Boogxa bam, nisebenzile, umsebenzi omhle, mawuqhubeke guys, singayeki kuYouTube, siqhubeke sihlala umculo. Iinjongo zethu ngoba sisenza le nto besiyenza ikuba sidlalele umculo online. Sizawutsho siqhelane no-online, kuzotsho kukhuphuke amazinga wabaculi bakuthi kuYouTube, amanani, numbers mazibonakale kubaculi bakuthi bawufakile umculo online. Inkosi maqhawa kuthi, ndiyabonga. Mandize apha kancinci, ndize apha. Bhuti, usebenzisile ubuhlakani Nziphazi, uyisebenzisile ingqondo bhuti, uzibonakalisile ukuthi uyiphila kangakanani le nto nathi siyiphilayo sikunye nawe kuyo yomculo kaMaskandi apha kule Eastern Cape yethu. Wasebenzisa ingqondo ngosivela ngale ndlela osivele ngayo ukuthi masidlaleni le nto guys, khona ukuze kuzonyuka amanani kubaculi bethu aba sithi siyabathanda. Bhuti, ndiyakubulela Nziphazi, mkhulu umsebenzi owenzileyo, intle bhuti omdala into oyenzileyo. Andikwazi nokuthi mkhuluwa, ndifuna ukuthi bhuti omdala usebenzile, uliqhawe yangasonke. Singabantu abayithandayo into entle, nabakunqwenelayo ukubona abanye abantu bephumelela. Singakufolowisha bhuti, sikusapote ngobuhlakani bakho, siqhubekeke ke nento besikade siyenza nakwiminyaka ezayo ibe khona kwinyaka ezayo. Siyabulela ke bhuti Nziphazi, mandiphinde ndiphume apho futhi. Ndiyacela guys, khaniyinyamezele le video, nam ndiqhutywa into endiqhuba ethi mandithethe into endizithethayo. Okay right, it's fine. Mandiphume kuleyo Nziphazi bhuti wam, ndikothuwethu isiqhoko, uqhubekeke uhlakaniphe kanjalo, ukwazi ukucinga izinto ezakhayo ezinekusasa elirayithi. Okay, mandize kule ndawo. Sinengxaki esinayo balandeli bomculo kaMaskandi wemfene. Ingxaki esinayo incinci ikuthi nabaculi bakuthi bakaMaskandi, maqhawe ase-Eastern Cape.
baculi bemfene, baculi bakaMaskandi, Eastern Cape yonke. Ubuyazazi bokucula lo mculo ndikunxibele ezinsimbi, abanye bawuxhansela ngemfene, mna ndikuxhansela ngezinsimbi. Ndizokucela bhuti, if umculo wakho awukabikho online, siyanicela maqhawe, akungeze sinikhohlise, siyanithanda nto zikamakhulu, siyanithanda maqhawe akuthi, akusoze sinilahlekise nangeminenye. Iinjongo zethu ezibanga ukuthi simcele kangaka online, yoba guys nathi sifuna unibona ningabaculi abaziwayo, abavelileyo, abaphaa phezulu, abakwazi ukuqashwa kwiindawo ngeendawo. Asifuni niphele kuthi sodwa Eastern Cape, sifuna niphume nihambe amazwe nani, nibe zinkunzi ezikhwela yonke indawo, ningakhweli esibayeni senu qha. Inkunzi madoda ayenzi loo nto, ayikhweli kwisibaya sakho kwayo qha, ikhwela zonke izibaya. Ndixela ngenkunzi mna, khanibe zinkunzi maqhawe, khanifake umculo wenu online, sizolwa singabalandeli benu ku-YouTube, kunyuka inumbers zenu khona ukuze nivele ebantwini. Nothi ize nivele ebantwini guys, nifake umculo wenu. Kweli xesha langoku bakhulu bam, umculo osetyenziswayo uthathwa ku-YouTube, ku-Spotify. Kweli xesha langoku into zatshintsha amaqhawe akuthi. Ndiyanicela asinilahlekisi, ndiyacela futhi ningandivi kakubi. Yangale video ngangangeni kabuhlungu kwabanye abantu, umuntu ayicinge ngenye indlela. Andilwanga, andizange uzolahlekisa abantu, ndizocela abantu, ndizonicela. Siyanidinga online, kakhulukazi uthi ka uposte ivideo apha, njengoba sisenza lento esiyenzayo, siveza umculo wenu ebantwini ukuthi abantu bakwazi bawumamele, bawusapote. Abantu banomdla bayawufuna umculo. Into endibona uba ivele imtyhafise umntu kukuthi hayi ifumaneka kuye, ayikho online. Avele umntu avele athule, angakwazi ukuthi hayi ndizoyisearch okanye hayi ndinike inamba yakhe ndizayithenga ingoma. Avele athule because of abantu bayazi umculo ufumaneka online kwixesha langoku. So ndizonicela maqhawe ukuthi xolo ngoba ivideo yam mayibende man, ndiyanicela bakhulu bam. Enkosi kakhulu, yangasingenza njalo man.